TatuJwarha, ndifuna umfazi apha kwakho, qha andimazi uba ndingamfumana njani. Ufuna umfazi kwam? Ufuna umfazi kwam? Ufuna umfazi kwam? Kwadini? Ndingatyala ikhaphetshu ungekho, ndiyigalela amanzi, ndivuke ngentseni ikhulu ikhaphetshu, ithi xa intle uthi uzofuna yona. Hayi mani, don't be sundunderable kum mani. Udini wena? He tata, utheni ngathi nithetha ngomfazi nje apha? Kanti xa kusithiwa induku entle igawulwa ezizweni, kusube kutheni? Okanye kusube lo mthi ukhathalelwe okanye ujongiwe? Qhakalakhe, induku entle igawula ezizweni. Umntu ongumfana ebone intombi kwenye ilali, kuthiwa eze nayo apha, ifike le ntombazana isebenza apha ikhuthale, kuthiwa ke ngoku yinduku entle egawulwe ezizweni. Umqhela, umqhela, uhambele into zakho apho kanti uzobona umfazi apha. Tata, hayi kodwa yena umfazi kaThobile mbi, ingathi wagawulwa emafusini kwihlathi nje elitshileyo elibi. Hayi kodwa yena mbi. Ubuhle bendoda ziinkomo. Qhagalakhe, jonga phaa kum. Indoda yakho le ntwana? Hayi. Ulendoda Qhakalakhe, mntana wamaya mayaza kayijonga le ntwana. Hayi man. Ha-a, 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 ha-a. The llama is coming with the slime, man. Ha-a. Nimamfuzana apha phambi kwam. Ke sona sibombani, ubuso bentombi buyintoni ke sona sibombani? Ngawuphendule lo mbuzo. TatuJwarha, phendula wena unomfazi ongaphekiyo ombi mani.